Пу наада республикадағы ӱгредіг министерствозының национальный пӧлии улуғ чыылығ иртірібісті. Мындағ оңдайнаң учёныйлар, ӱгретчілер паза хакас тілін хайраллап, аны тилідерінҷе улуғ тоғыс апарчатхан учреждениелер паза халых пірігістері наа ӱгредіг чылына пӧгіннер турғызып, оларны толдырар чолларны кӧрчелер. Іди иң пастап сӧс пирілген Россиядағы ӱгредіг академиязының ӧӧн эксперті Сергей Боргояковха. Учёный хазнада амғы туста удаа ӱзӱрілчеткен сурығлардаңар ӱлескен. Оларның пірсі тӧреен тілге теелче. Олох туста тӧреен тіл ниме полчатханын полған ла пасха-пасха оңарча. Хайзына ол пос чонының алай іҷе-пабазының тілі полча. Ідӧк кічігдең тузалан алған тілні пос тіліне санапчатханнар пар. Аннаңар иң пастағызын пу таластарны пӧгерге кирек. Пу наада пістің хазнада школада тӧреен тілге ӱгредерінҷе законға алызығлар кирілген. Амды полған на пала іҷе-пабазының айланызы хоостыра позы тӧреен тілні таллапча. Мының алнында родной язык тізе, піс пілчебіс, Хакасияда хакас тілі. Ам тізең пала позы кӧрер, хайдағ тілді пос тілі тирге. Орыс тілін тізе, ол орыс тіліне чӧрер. Аннаңар ол закон алынған соонда, наверное, чонға и учёныйларға сағынарға кирек, определение пирерге кирек, хайдағ тіл ол родной тіл или пос тілі. И хайди ол тілді кізі табарға кирек. Хайди пу алызығлар хакас тіліне теелер, тус ла кӧзідер. Чыылығда ідӧк улуғ проектке тимненістеңер чоохтап пиргеннер. Іди 21 августта республикада ӱгредіг салоны иртер. Ол интерактивный кӧзідіглер пастыра тоғынчатхан азых форум. Анда ӱгредігдегі наа технологияларнаң паза проекттернең таныстырарлар. Хакас тіліне чарыдылған алынҷа ачых тимнел парған. Специалисттер сӧбіреде, школа, олған садтарында хакас тіліне ӱгредер тоғыстаңар чарыдарлар. Наа методикаларны кӧзіт пирерлер. Мастер-класстар пастыра хакас чонның культуразынаң таныстырарлар. Ӧӧн сағыс мындағ полча: ӱгредіг системанаң алғыда сығарға, хығырарға іҷе-пабаларны, халых организациялар, мин чоохтаам, сӧбірелерінде. Піс прайзыбыс пу тоғысха хакас тілі мының мындархызына халых итсін ӱчӱн тоғыс апарарға сағынчабыс. Ӱгредіг форумы республикадағы музей культура кінінде иртер. Анда полған ла аралазар оңдайлығ. Амды ӱгредіг системазынаң тирең танызып, арса посха кирек паза чапсых пілістер таап аларзар.